Cohsem na mathang chahida pangthokadawriba class 11 gi examination da grading system chatnahanba yauna tongan ba ahongba khara hapchinnaba Cohsem amadi higher secondary school chani kunngamapan gi principal amadi mute singi oiba mifamna warep lawkhre. Council asina sinduna CC Higher Secondary School da pangthokhiba reformation of class 11 examination gi mifam da ahongba kaya puraknabagi warep asi lawkhibane. Mifam aduda council asigi chairman T Ojit, secretary KH Asikumar, Council ki member Dr. E. Ivoyaima, AS Joshia, Dr. Vinita Langbam, Professor M. Premjit, DM College of Teachers Education ki Associate Professor Dr. Dinesh Kumar, CC Higher Secondary School ki Principal KH Memtom Bishu Sarugyake. Mifam aduga mari lainana Council asigi Controller of Examination O Joina, Hanadi Class 11 ki exam asi Council na question semlaga school sing na exam tauraga results su masa-masa na haidoklambane. Adubu mathang chahidagi exam pangthokpa matamda class 12 ki exam gumna council na yengshinba chatpa hauragani. Exam ki answer sheet check tawbusu akaknaba matam amada tawhalaga answer sheet sing adu council asina pulap lawkhatlaba matungda scrutiny tawraga exam result lawthokani. Marks su grading system da pigani masigi mathakta class 11 exam asi promotion gi maongda yamna laina khalamba adu yararoi hairakli. Parikasi school da haido mi di anoba system sida di khona school haido ro doina class hobagi matam pulakani parikagi center oba maong da pigani han da ke anoba sida na all Manipur gi wana pass auriba council gi parikada pass auriba subject amagi apun ba ngang singa dugi 1/8 property gi khalaga mathak thambagi khalaga 1/8 na A1 Thangnaba 1/8 amana A2 madu mathangda thangnaba group amana 1/8 amana B1 B2 C1 C2 sumain mathang sakhi gado